қалды? Кім өліп қалды? Кинг-Конг. Кинг-Конг? Иә. Соған жылап жүрсің бе не? Иә. Қалай өліп қалды? Жүрегіне атты ғой жаман адамдар. Жүрегіне атты ғой не? Жүрегіне болды, жарайды, жыламай қалған. Иманды болсын Кинг-Конгын. Тірілген жоқ па не? Тірілген жоқ па не? Неге ұлсеті? Докторлар құтқарған жоқ па? Не? Ха? Қайдағы докторлар құтқарған жоқ қой. Не болды? Өліп қалды ма? Көмді ма ол? Иә. Қазбақтар ұшып кетеді ол. Қазбаққа ұшып кетті. Маймыл.